الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Para hadirin, ureuëng syiek lôn banmandum sidang jamaah Jumat nyang dimuliakan Allah. Selaku langkah nyang pertama, mari kheueh lé geutanyoe banmandum memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nibak uroe nyang sangat berbahagia nyoe mantong neubri keu geutanyoe banmandum keuseuhatan, juga keuseumpatan nyang seuhingga lé geutanyoe ka trok talangkah bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Pula lé Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neucurahkan nikmat iman dan nikmat Islam keu geutanyoe banmandum. Kemudian, seulaweuet dan saleuem saban sari sabe-sabe geutanyoe kirimkan keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga keupada al dan sahabat beliau banmandum, keupada tabi', tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, keupada ulama mutaakhirin, serta ulama nyang muktabar nyang mantong na sidroe sapat treuk di ateueh peurmukaan bumoe nyoe seulaku lampu peuneurang bagi geutanyoe umat Islam. Ta'zim wa takrim, terutama sekali kepada gurée geutanyoe bersama Teungku Khatib Masjid. Ta'zim wa takrim kepada Imum Syik. Kemudian, ta'zim wa takrim yang sangat lambong kepada ureuëng syiek lôn banmandum, abang adik sekalian sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Tersebut dalam sebuah hadis yang mana Rasulullah pernah bersabda, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha," kata Rasulullah. Singoh akan troh saboh masa nyang mana lé umat lôn dipeujiôh droe jih deungon alim ulama, juga dipeujiôh droe jih deungon alim fuqaha. Maka di saat ka teujadi masa lagée nyan neupeugah lé Rasulullah, neubri bala lhée boh. Kiban makna peujiôh droe ngon alim ulama? Kiban makna peujiôh droe teuh ngon fuqaha? Dalam artian iéleumé nyang na bak ulama hana tatem tuntut lé, haba ulama hana tadeungoe lé. Peue treuk mantong nyang neusampaikan lé ulama, bahkan lé geutanyoe tateujeuet beunci dan tacaci maki alim ulama. Dum inoe keujadian ureuëng syiek lôn. Dalam gampông rab tieb malam, rab tieb uroe na neupeugét majlis taklim. Akan teutapi watée takalon ureuëng jak, ureuëng sot-sot. Ureuëng dalam gampông cukup ramé. Aneuëk muda, ureuëng tuha dan sebagainya. Akan teutapi nyang jak mak majlis taklim hana le si ureuëng sot-sot. Óh watée takalon muka-muka sot. Peue ureuëng laén hana na? Ureuëng laén kon ureuëng Islam, ureuëng Islam. Peue ureuëng laén ka malém keulam? Teuma pakon cit lagée nyan? Nyan ka teubeunar keupada hadis Nabi nyang bahwa, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama." Hana peue tapeubangga droe teuh lé geutanyoe. Watée dikala han tatem tuntut iéleumé, nyan beutasadari nyang bahwa zameun nyang neupeugah lé Rasulullah ka troh beuh. Di saat ka troh zameun teuseubut neubri bala lé Allah Taala lhée boh. Bala nyang peurtama neupeugah, "Yarfa'ullahu barakata min kasbihim." Neubri bala lé Allah Taala, neucabot keubeurkahan dalam hasil useuha geutanyoe. Jinoe bukti, tameu-ueh na lé geutanyoe, han sép sinaléh, dua naléh. Akan teutapi watée lé geutanyoe panen meurumpok padé kadang-kadang saboh tông. Meunan cit lé geutanyoe kadang-kadang na tapeulara leumo, na tajak u glé, na tameutani sebagainya, akan teutapi hasil daripada useuha geutanyoe hana lé beureukat neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keujadian nyang ka teujadi ureuëng syiek lôn banmandum. Tasadari ataupun hana, tayakini ataupun hana, bala nyang neukirém lé Allah Taala neucabot keubeurkahan dalam useuha geutanyoe, nyan efek nyang peurtama lé geutanyoe han tatem meununtut lé iéleumé agama Allah. Meurasa lé geutanyoe ka muphom iéleumé. Padahai nyata neupeugah lam hadis, "Tarku ta'allum kabirah," meninggalkan menuntut ilmu dosa besar neupeugah. Maka neupeugah singoh ureuëng nyang paleng rugoe di Yaumil Mahsyar, yaitu ureuëng-ureuëng nyang na keuseumpatan masa udeb lam donya untuk meununtut iéleumé agama Allah, akan teutapi di jih han jitem meununtut iéleumé agama Allah Taala. Toh lé geutanyoe teuga teumantong. Mantong ék tajak, raseuki teuh ék tamita, keundaraan teuh na, akan teutapi majlis taklim lé geutanyoe, iéleumé han tatem tuntut lé. Peue teuma nyan? Kareuna efek até geutanyoe ureuëng syiek lôn dalam keuadaan maté. Beuleuh. Nyoe bala neubri lé Allah Taala. Jinoe ka tarasa udeb teuapah-apah lé geutanyoe peugah teuh kareuna corona. Padahai nyang lakée bala bak Allah Taala droe keudroe lé geutanyoe. Toh talakée bala bak Allah Taala hana tem nuntut iéleumé. Han tajak beuet, nyan meurupakan peumintaan bala geutanyoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Teuma kon seucara maslahah sagai. Hana talakée, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri bala keupada lôn." Kon meunan sagai. Bahkan lé Teungku Imum kadang-kadang watée meudoa untuk mendapatkan bala, amin lé geutanyoe likot. Tajak beuet hana tem. Iéleumé hana tem meununtut, nyan meurupakan bala neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dah, yarfa'ullahu barakatan min kasbihim, neucabot keubeurkahan lé Allah Subhanahu wa Taala dalam hasil useuha geutanyoe. Kiban makna beureukat? Makna barakah di sinan yaitu mempergunakan hasil useuha geutanyoe bak jalan nyang neuridai lé Allah Subhanahu wa Taala. Jinoe peurtanyaan, dubna keukayaan geutanyoe ka tameuudeb di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Na honda, na rumoh, na moto, na keudè dan sebagainya, na blang, na glé. Pernahkah deungon hasil blang tersebut lé geutanyoe menginfak bak jalan agama Allah? Pernahkah lé geutanyoe hasil daripada moto tersebut seudeukah bak jalan agama Allah Taala? Pernahkah lé geutanyoe hasil glé yaitu meunyeudekahkan dan menyantuni aneuk yatim? Pernah? Jawabannya na bak diri maséng-maséng. Meunyoe hana ureuëng syiek lôn, nyan lé geutanyoe musibah paleng rayeuk. Peue teuma makna jih? Harta nyang geutanyoe miliki hana barakah. Harta titipan, moto titipan, honda titipan, rumoh titipan, blang titipan, glé titipan. Dalam artian ubena harta geutanyoe nyan mandum titipan, dalam artian amanah Allah Taala. Maka setiap amanah singoh akan neupeurtanggungjawabkan lé Allah. Masa lam donya neubri honda lé Allah Taala, ho tapakék honda? Masa lam donya neubri harta lé Allah Taala, ho taba harta? Masa lam donya neubri blang lé Allah Taala, ho taba blang? Masa lam donya neubri glé lé Allah Taala, ho tabla glé? Pernahkah glé tersebut lé geutanyoe hasil glé seudeukah keu aneuk yatim? Pernahkah lé geutanyoe hasil blang seudeukah keu aneuk yatim? Meunyoe hana ureuëng syiek lôn, nyan beutasadari nyang bahwa harta geutanyoe hana neubri keubeurkahan lé Allah Subhanahu wa Taala. Keupeue guna harta meunyoe hana beureukat? Keupeue guna harta meunyoe hana beureukat? Karena harta bukanlah suatu jaminan untuk mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Nyoe beuneuingat, harta kon saboh jaminan untuk mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Kalau seandainya harta tersebut menjadi suatu jaminan untuk mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat, hana laén nyang paleng bahagia di ateueh rhueng donya nyoe tok si Karun. Hingga lé geutanyoe watée takukuh glé meurumpok harta, takheun harta Karun. Dubnan le harta jih. Akan tetapi peue teuma, kebahagiaan bukanlah terletak pada harta, namun bah cit meunan ureuëng syiek lôn. Jadikanlah harta tersebut perantaraan untuk mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ngon harta lé geutanyoe tameununtut ileumèe agama Allah. Ngon harta lé geutanyoe tameuseudeukah bak jalan agama Allah. Ngon harta lé geutanyoe taibadah bak jalan agama Allah Taala. Karena harta tersebut nyan merupakan titipan akan neupeurtanyakan lé Allah Taala di Yaumil Mahsyar kelak. Bèk tapike mangat. Harta geutanyoe singoh tanyong. Ubena harta nyang geutanyoe miliki mandum neutanyong. Peu kheueh kaya, peu kheueh gasien, singoh neupeurtanggungjawabkan lé Allah Taala. Bèk lé an taneuk peugah harta nyang le that nyoe aneuk bajèe sineuk nyang geutanyoe pakèk, bajèe saboh nyang geutanyoe pakèk, singoh neutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala, ho taba bajèe. Nyang peurtama, nyan bajèe péng pané kabloe. Ya Allah, ya Rabbi, nyoe péng daripada hasil usaha lôn nyang haleue. Seuleusai saboh masalah. Pakèk bajèe, ho kapakèk? Ya Allah, ya Rabbi, lôn pakèk bajèe nyoe untuk bermaksiat, inan kameukuman. Ya Allah, ya Rabbi, lôn pakèk bajèe nyoe untuk berubudiah kepada Allah Taala. Seuleusai. Sehingga lé geutanyoe mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bukan berarti lé geutanyoe hanjeuet mita harta, kon hanjeuet kaya, kon hanjeuet na moto, kon hanjeuet na Honda. Geuyue beuna na harta jih. Geuyue beuleu-leu harta. Moto teubeuna, Honda teubeuna, rumoh teubeuna, lampôh teubeuna, blang teubeuna. Geuyue di jih beukaya-kaya geutanyoe umat muslim. Beudeungon keukayaan tersebut lé geutanyoe jeuet dicok manfaat oleh orang lain. Bèk kriet ngon harta. Karena neupeugah sibarangkasoe ureuëng yang ada pada dirinya lam hatenya, yaitu sifat kikir, makna kikir kriet. Harta droe hana keu gob. Kriet, nyan orang tersebut ditakutkan mati dalam keadaan kekafiran. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Nyan bala nyang pertama neubri lé Allah Taala di saat lé geutanyoe tapeujiôh droe deungon alim ulama, di saat tapeujiôh droe deungon fuqaha, yarfa'ullahu barakatan min kasbihim, dicabut keberkahan lé Allah Taala dalam hasil usaha geutanyoe. Bala nyang keudua, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima. Geukirém lé Allah Taala keupada saboh balad, yaitu peumimpin nyang zalim. Kiban makna peumimpin nyang zalim? Peumimpin nyang tidak mengaturkan umatnya untuk berubudiah kepada Allah Taala. Peumimpin nyang adil tersebut, peumimpin nyang zalim, singoh akan neupeurtanggungjawabkan lé Allah Subhanahu wa Taala atas kepemimpinannya. Pada suatu hari, sahabat Rasulullah geutanyong, "Ya Rasulullah, siapakah orang yang paling berbahagia di Yaumil Mahsyar? Dan siapakah orang-orang yang paling celaka di Yaumil Mahsyar?" Rasulullah menjawab, "Wahai sahabatku, orang yang paling bahagia di Yaumil Mahsyar kelak, yaitu pemimpin yang adil. Orang yang paling celaka di Yaumil Mahsyar kelak, yaitu pemimpin yang zalim." Rayeuk Teungku, maslahatah lé geutanyoe buet dalam memimpinkan suatu bangsa. Lé geutanyoe pemimpin, bila tabiarkan rakyat hana tem ubudiah kepada Allah Taala, kemungkaran dalam gampông hana tategakkan, singoh neutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala. Lé geutanyoe kadang ka jeuet na jabatan, jeuet teuh Pak Geuchik, jeuet teuh Sekdes dan sebagainya. Itu pemimpin. Pak Geuchik singoh neutanyong lé Allah Taala, dubna masyarakat pernah lé gata jak beuet, pernah tapeugah bak masyarakat gata untuk berubudiah kepada Allah Taala? Singoh neutanyong. Meunan cit lé geutanyoe kadang-kadang teuh kon geuchik, kon sekdes. Lé geutanyoe nyang ka lheueh meukeuluwarga orang tua, itu yang namanya pemimpin. Geutanyoe nyang ka lheueh meukawen, geutanyoe agam nyan pemimpin. Toh jeuet anggota peurumoh aneuk. Aneuk anggota geutanyoe, peurumoh anggota geutanyoe. Meunyoe peurumoh geutanyoe han tem taat keupada Allah Taala, aneuk geutanyoe han tem taat keupada Allah Taala, singoh nyang neutanyong lé Allah Taala geutanyoe. Kon mangat jeuet keu peumimpin. Keusalahan nyang jipeubuet lé aneuk tanyong singoh. Nyoe aneuk gata, nyoe pulat, nyoe. Nyoe ayah gata, nyoe. Gata pakon hana kasumbayang? Ilôn hana geuyue lé ureueng geuchik ku. Salah. Salah geutanyoe orang tua. Meunan cit peurumoh geutanyoe nyang buka aurat. Pakai jilbab tan, jak beuet han, sumbayang tan, nyan soe desya, desya geutanyoe lakoe. Kon mangat ureueng chik lôn jeuet keu nyang namanya seorang pemimpin. Lé geutanyoe nyang ka jeuet keu ayah aneuk miet, teuntée adanya aneuk miet. Lé geutanyoe nyang ka jeuet keu lakoe ureuëng, teuntée lé geutanyoe adalah suami. Inong teuh jipeubuet desya, inong teuh ijak u luwa teubuka aurat. Deuh ôk, deuh beureutot, bahkan badannya meubeuntuk dikalon lé mahram, dikalon lé ajnabi, desya ureuëng inong jiwoe keupada lakoe kon mangat. Peuleuheue lé geutanyoe. Nyan meurupakan peumimpin, geutanyoe peumimpin, peurumoh aneuk nyan anggota. Setiap singoh putra mantong nyang ka tamimpin geutanyong lé Allah Taala han glah teuh. Lé geutanyoe nyang gohlom kawen juga peumimpin, tah nyang meunjadi anggota, mata, geulinyueng, jaroe, gaki. Ubena anggota tuboh nyan meurupakan anggota geutanyoe, singoh neutanyong lé Allah Taala beuh. Aki nyang neubri lé Allah Taala, pernahkah deungon aki teuseubut lé geutanyoe jak meununtut ileumé agama Allah? Mata nyang neubri lé Allah Taala, pernah kheueh mata geutanyoe kalon Al-Qur'an? Geulinyueng nyang neubri lé Allah Taala, pernahkah tapakai geulinyueng teuseubut untuk mendengarkan suara yang mendapatkan ridha daripada Allah? Meunyoe na ureuëng syiek lôn, alhamdulillah. Teuma meunyoe hana, naudzubillah min dzalik. Nyang keujeuet lé geutanyoe kadang-kadang teuh, yoh mantong muda taanggab gab singoh watée tuha taibadah. Bahasa-bahasa kadang pergunakan waktu mudamu, jamén lé geutanyoe ho nyang galak teuh. Kadang-kadang lam até tatarget nyoe hana lôn ibadah watée muda, lôn ibadah watée tuha, singoh kadang maté teuh gohlom teutuha. Karena syarat maté di jih kon watée tuha. Syarat maté kon tuha. Toh di syarat maté, watée dikala ka troh ajal neubri lé Allah Taala, neujak malaikat malém maut neutarek nyawöng geutanyoe. Hana meumandang tuha ngon muda di jih. Makanya lé geutanyoe muda-muda mari berubudiah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jak lé geutanyoe meununtut ileumé agama Allah Taala, berubudiah kepada Allah Taala sekalipun banyaknya rintangan. Sekalipun lé geutanyoe aneuk muda le that dum rintangan dan godaan, akan tetapi tekadkan niatmu untuk berubudiah kepada Allah Subhanahu wa Taala, singoh lé geutanyoe akan mendapatkan taufik dan hidayah. Nyang keujeuet nyan lé geutanyoe hana peugunakan watée tuha. Watée lé geutanyoe digalakkan lumpuh teuh, deungoe azan lam masjid, teuma hawa teusang taneuk seumayang jeumaáh, han ék lé. Pakon han ék lé, han jeuet tajak. Meunan cit lé geutanyoe hawa teusang taneuk azan sigoe suboh nyoe, han ék lé. Pakon hana su teuh lé. Nyoe lé geutanyoe yoh mantong na umu neubri lé Allah Taala. Pergunakan umu sisa udeb geutanyoe untuk berubudiah kepada Allah Taala. Surat ka lheueh geukirém keu geutanyoe bandum. Toh surat nyan ôk putéh merupakan surat daripada Allah Taala nyang bahwa lé geutanyoe akan tameuudeb singoh di Yaumil Mahsyar kelak. Udeb lam donya ureuëng syiek lôn hana treb siat sagai. Umu galeb lé geutanyoe 63 thon, takheun hanjeuet 70. Nyang leubeh bak nyan na teungku, tapi dit. Nyoe umu 63 thon nyoe. Kadang-kadang lé geutanyoe 50 thon beurokon hana taibadah kepada Allah Taala, sisa umu geutanyoe mari kheueh lé geutanyoe untuk berubudiah kepada Allah. Dan Allah Taala menerima taubat geutanyoe seorang hamba. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Kemudian bala nyang keulhèe nyang neubri lé Allah Taala, bila lé geutanyoe tapeujiôh droe deungon alim ulama dan tapeujiôh droe deungon fuqaha, yaitu yakhrujuna minad dunya bighairi iman, nyoe nyang rayeuk masalah. Maté geutanyoe han seulamat iman, nyoe nyang ulée daripada segala masalah keu nyoe. Keupeue guna tameuudeb 60 thon, 70 thon, 80 thon? Bila seandai jih lé geutanyoe watée tawoe bak Allah Taala han seulamat iman. Keupeue guna udeb tanyoe, keukayaan geutanyoe teungku, bila lé geutanyoe tawoe bak Allah Taala hana seulamat iman? Maka tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, óh watée dikala Allah Taala neucabot nyawöng geutanyoe, beuseulamat iman neubri lé Allah. Karena di saat peristiwa watée dikala neucabot nyawöng, neupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar, di saat lé geutanyoe sakratul maut, nyai Iblih ijak. Nyang peurtama idong bak aki dilée. Diba meunyoe bahasa geutanyoe saboh gayong ié. Diyok-yok, digrak-grak, iteusebut kheun lé geutanyoe, han tateupeue nyang Iblih. Hai, bi ié nyan deh keu lôn, putra deh lé Iblih. Barô kubi ié nyoe, ka kheun Allah Taala dua. Oh lé geutanyoe han tatem kheun kareuna na iman lam até teuh, seuhingga dijak Iblih bak ulée deuh. Deungon hal nyang seurupa dimat ié saboh glah diyok-yok, diyok-yok. Dalam istilah bahasa dipeuhawa geutanyoe. Pakon Teungku, watée dikala lé geutanyoe keuneuk-keuneuk sakratul maut, Iblih diba ié? Karena meunurot neupeugah, di saat peristiwa sakratul maut, rasa grah geutanyoe, bila seandai jih taneuk jieb ubena ié di ateueh rhueng bumoe nyoe, mandum habéh tajieb, sang bak peuraan-peuraan teuh. Sehingga lidong Iblih bak ulée geutanyoe diyok-yok ié, diyok-yok ié, kheun geutanyoe, "Hai, bi ié nyan dikeue lôn." Jikheun lé Iblih, "Barô kubi ié keu kah, kakheun bahwa Muhammad kon utosan Allah." Bila lé geutanyoe takheun Nabi Muhammad kon utosan Allah, sehingga malaikat Malik Maut neucabot roh geutanyoe, maté dalam keuadaan kafé. Meunyoe maté dalam keuadaan kafé, teumpat jih Teungku hana laén tok lam neuraka beuleuheun. Maka hadirin kaum muslimin, jalan lé geutanyoe untuk mendapatkan seulamat iman neubri lé Allah Taala, peubuet peue mantong nyang neuyue lé Allah Taala, dan tinggalkan segala perkara nyang neuyue tham lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena udeb di ateueh peurmukaan bumoe nyoe lé geutanyoe, siat sagai lé nyan maté teuh. Maté Teungku watée dikala ka troh lam alam barzakh, alam kubu. Nyan di sinan beumacam azeub neupeugah. Nyang keudroe na sidroe sahabat Rasulullah watée dikala Rasulullah geuceurita teuntang peumasalahan neuraka, hana that meurasa weueh neuh. Hana that meurasa weueh, pakon? Karena neuraka. Akan teutapi sahabat tersebut watée dikala neulewati saboh peukuburan, na kubu bak teumpat nyan sehingga neuklik musô-musô ibarat aneuk miet klik. Sehingga na sahabat laén tanyong, "Hai, pakon lé gata taklik musô-musô lagée aneuk miet watée dikala takalon kubu?" Neuseuôt lé sahabat tersebut, "Wahai sahabat lôn, beutateupeue lé gata nyang bahwa nyoe kubu emang seucara kasat mata takalon lé geutanyoe saboh lubang, hana ré ureuëng syiek lôn, padum sagai sihat. Akan teutapi nyan di sinan peunentuan lé geutanyoe peu kheueh tamong syeuruga ataupun tamong neuraka. Meunyoe lam kubu nyan lé geutanyoe jeuet tajaweueb sigala peusoalan nyang neutanyong lé malaikat Mungkar wa Nakir, sehingga lé geutanyoe seulamat neubri lé Allah Taala, seulamat lam kubu, seulamat padang mahsyar hingga geutanyoe tamong syeuruga. Akan teutapi bila peusoalan, soal nyang neutanyong lé malaikat Mungkar wa Nakir lé geutanyoe hana jeuet tajaweueb, nyan di sinan neuseuôt lé malaikat hingga padang mahsyar, hingga lé geutanyoe tamong neuraka." Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat nyang dimuliakan Allah Taala. Lhée boh keusimpulan. Toh, di saat lé geutanyoe tapeujeuôh droe deungon alim ulama, han tatem tajak beuet lé seucara bahasa. Nyang peurtama, neubri bala lé Allah Taala, neucabot keubeurkahan dalam hasil usaha geutanyoe. Nyang keudua, neubri bala lé Allah Taala, neukirém peumimpin nyang zalim. Nyang keulhée, neubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala, yakhrujuna minad dunya bighairi iman, maté lé geutanyoe dalam keuadaan han seulamat iman. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, beuseunantiasa Allah Taala neuridai geutanyoe banmandum, mendapat taufik dan hidayahnya Allah, sehingga lé geutanyoe mendapatkan kebahagiaan dunia wal akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin.